warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dia masuk hampir lama banyak kan? Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Walau karihal munafiqun, walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'da, amma ba'd. Yang kami hormati para pemuka-pemuka masyarakat, angku niniak mamak, imam khatib, cadiak pandai Sungai Bintang dalam nagari. Selanjutnya kami hormati para pengurus pembangunan masjid. Masjid Jumhuriyah Pasar Malalo. Alhamdulillah, berkat kebersamaan kita malam ini, kita telah hadir memenuhi masjid dalam rangka kajian. Pertama sekali, bapak-bapak dan ibu-ibu semua yang hadir, mari malam kini kita basamo-samo bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Bersalawat kita kepada arwah junjungan kita, yaitu Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah kita cukupkan sedemikian. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Waquduhan nasu wal hijarah. Uiddat lil kafirin. Kato Allah, "Wahai orang yang beriman, paliharalah dirimu dan keluargamu daripado azab neraka. Karano api neraka itu dinyalokan oleh Allah dengan manusia dan batu. Disediakan oleh Allah neraka itu khusus untuk orang-orang yang" Bapak Ibu kaum muslimin dan muslimat yang kami hormati, Allah maimbau kito supayo kito mamaliharo diri, diri wa ahli dan keluarga, anak kamanakan, dunsanak bakuliliang, urang kampuang, kito paliharo dari azab Allah. Kalau bacaliak Bapak Ibu, kito nan hadir kini, ado ndak nan ingin masuak narako? Ndak. Rancak ndak pakai mic lah? Siap, ya kan? Lain nampak jo ambo tadi ko? Lain. Nampak cie, nampak ambo. Bapak Ibu kaum muslim. Ini tugas kito masing-masing. Diri kito. Kito sabagai manusia dijadikan oleh Allah di dunia supayo banyak utama dikhususkan oleh Allah untuk berkuliah. Cubo caliak dunsanak yang hadir, sapa-sapa lalu. Inyak kito lah makan di Kami sakali satahun, Bapak Ibu, ado kiro-kiro 20 oto, 10 oto silakan. Insyaallah tanggal 28 ko, rombongan kami dari Pariaman akan hadir. 28. Yo, bana lah. Tanggal 28. Urang jauah dari Pariaman, dari Tiku, dari Basuak, dari Padang Panjang, dari Bukittinggi. Jarak urang situ mah caliak. Ini lincah. Caliak. Ini kami dah merasa dah ya, Mama. Ah, ini Bapak Ibu, kaum muslimin, jamaah Masjid Jumhuriyah atau musala atau Kampuang Pasar, Pasar Baru. Dalam tafsir umum ni, Bapak Ibu, kalau acara urang pasar, atau malimpah urang jua. Kiro e, alhamdulillah, lai panuah lagi. Mungkin banyak urang indak tahu mungkin. Nah, kini kito cek tugas. Tugas utamo kito adalah mamaliharo diri dan mamaliharo keluarga. Diri awak dan keluarga awak. Awak dan keluarga. Awak, awak, iko awak namo iko deh. Itu tu awak, awak. Awak. Awak ko diri awak. Ha, awak paliharo jan sampai tersentuh neraka. Baa caro itu mah? Caro yang partamo sakali, jauahi doso. Sabab doso ko lasuah mah. Jaleh ibu, baco Quran disuruah oleh Allah. Kalau bagunjiang, ado disuruah Tuhan. Di mana nan lasuah? Ah, tak ada. Mantap, tidak. Iyo tu. Iyo. Tando e ko tu mah, apo awak bagunjiang pado baco Quran? Bagunjiang tu enak, lamak, lasuah. Tapi kalau baco Quran tu, takantuak awak deh, latiah awak deh, sagalo macam awak deh. Nah, ulang baliak Bapak Ibu. Kini kito prediksi. Kini kito pareso. Kalau kito nilai Bapak Ibu, salamo awak iduik ko nyampang pendek paling bisuak pagi, bisuak apo hari Bapak Ibu? Bisuak apo hari? Kalau kini apo hari? Rabu. Kini malam ko. Bisuak. Kalau andai kato bisuak bapak-apak, mamak-mamak, uda-uda, mande-mande, bundo kanduang, bisuak, kok bisuak pagi mati, mati. Itu tu awak mati. Ah, kok seandainyo bisuak pagi awak mati, alah cukuik nan ka dibawo mati? Alun. Woi, sagalo dunsanak lah cukuik nan ka dibawo? Alun. Kalau alun, jan mati sakali. Nah, kan banyak dunsanak awak alun kapangan. Kapangan kau. Ah, ulang ya. Iyo, kau mah musibah tagak deh, polisi banyak kau, nah, baru mangkek tu sagalo. Dia lamo tagak, saya mangaji. Di dalam mangaji lagi 9.30 itu. Ah, 10 minit lagi itu sudah. Apo? Mangano ko? Iyo, urang lah jauah, mesti jauah. Aduh, aduh, dia kada jadi. Kan rencana tu dua iji kan. Oke, ndak paralu kali kalau. Bapak Ibu kaum muslimin, cubolah bisuak pagi, kini ari lah jam 10, 11, 12, 1, 2, 3, subuah. Sudah subuah, andai kato malaikat mauik, siko malaikat mauik ko apo namo nyo, eh? Samo. Samo je tu, baso Piaman, baso awaknyo. Jadi duduak siko lah, samo sajo. Ceramah. Andai kato bisuak, ko bisuak ko nyo, kini ko lah. Bisuak pagi tibo malaikat mauik, dicari umah ibu suok deh. Ah, ko manjawab ande ko, ah, dibawo ni malaikat mauik. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Andai kato kito barangkek bisuak, alah sapakaik awak tau ko, ndak ka talok dek awak doh pulang, ndak ka bisa dek awak doh barangkek. Kenapo? Karano amal awak alun cukuik. Ko bantu deh. Ko kalau udah, udah tigo, udah tu, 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 tu. Malah bagambar awak lah. Oh, biar bagambar, biar, biar. Udah, udah cantik. 22 lah umurnyo. 68, patuiknyo kan mati deh. Umur Nabi bara? 60. 63 inyo. 68 tu labiah limo tu. Tapi Allah masih sayang ka kito, Buya. Allah masih sayang kito, Bapak Ibu. Masih diagiah waktu untuk berbenah. Masih diagiah waktu untuk bertobat. Masih dikasih waktu untuk membelokkan diri. Masih diagiah waktu untuk beramal saleh. Samantaro kito sajo ndak sadar. Lah tuo, lah putiah, uban lah bakacau mato, mancaliak karteh koak. Alah urang eko yo. Aja tele. Tele tu tahu maksudnyo? Tele. Anak. Tahu urang bahaso Piaman ni? Dalang tahu dalang? Yang puasa mah, bini patara. Ibu aku yang Bahaso Piaman dia bahaso sini. Apo nan tantu di bawah sabanyak tu, kecek ambo tadi ni tantu jadi bahaso dia lah. Apo dia? Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, baiak yang barado di Malalo, di Pasar Malalo, yang barado di Padang Panjang, yang barado di Medan, di Pekanbaru, Jakarta, di mana saja Anda menyaksikan secara langsung media banyak. Mari kito lihat, andai kato kito diberangkatkan besok, andai kato lusa, minggu ka tibo, taun ka tibo, kito pulang, kito baangkek kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, kito yakin dan percaya bahwa kito alun siap, Bapak Ibu. Kito alun siap. Apo yang alun kito siapkan? Amal. Apo yang alun kito siapkan? Ibadah. Amal nan ka kito baok, ibadah jo kito baok, pitih, pitih nan lah dapek di awak, awak kan lah ado punyo kadai, punyo kontrakan, punyo pangkek, punyo anak, punyo istri, punyo laki. Laki tu apo siko? Apo laki tu siko tu? Suami. Ah, di kampuang kami laki namonyo. Alah balaki e. Ah, limo laki e, tigo. Nan partamo mati, nan kaduo lari, nan katigo lai ado kini. Pagalaan. Awak ni pagalaan, eh, Pak. Diundang ka main di sekolah di pagalaan, eh. Oke, kaum muslimin, dunsanak yang ambo hormati. Jadi, kini kito caliak tema kito dulu. Iko, Bapak Ibu, ambo yakin urang siko lah banyak nan tahu jo ambo, bana. Lah banyak nan tahu, mungkin lalui YouTube, video, ado itu, ado anak-anak kini ko YouTube namonyo, ado Facebook, ya, Facebook, Facebook, ah, lah tahu juo nyo tahu. Kini kito masuak ka tema. Tema kito mamaliharo diri. Diri dipaliharo dari doso. Kalau ambo caliak, Bapak Ibu, sagalo awak nan hadir kini, lai badoso jo sagalo hal. Ado ndak dunsanak ambo kini ko nan indak badoso? Urang lain indak badoso. Paja ketek je tau ko indak badoso. Kalau nan hadir kini ambo caliak, Pak, apak-apak, ibu-ibu, kito badoso sadolah. Maka oleh sebab karena itu, kito sudah mau berangkat. Kapa lah ka barangkek, kito lah akan berpulang ke rahmatullah. Samintaro sampai detik ini, ambo tanyo, andai kato malaikat datang, andai kato malaikat mauik tibo, andai kato kito bisuak pagi maningga, awak sapakaik manjawab, lah cukuik nan ka dibawo mati, awak lah manjawab tadi, alun lai. Kan itu tema awak tu, jadi urang. Nan ka dibawo mati, artinyo urang Malalo ko ka mati. Ndak ado nan ka lamo, eh, kalau iko bantuak, eh, ah. Ah, ibaratnyo. Sia nan ka lamo, udah bara umua dah, 50 awak tu. Lah bara umua dah, 58. Bara, 50-an? 40 bara? 42, 78 kan udah. Semuanya, ambo kalian 78. Mak, bara umua Mak, lah putiah rupo ko. 20 lah. 78 tu. Lah gede lah, 20 umua. Bara je lah. 80 lah. Ayo tu, Mak. Kalau seandainyo umua Amak 100, Mak. Kini 80 aja kurang lah, Mak, nah. Kalau 100, bara lai tingga umua Amak tu? Tingga 22 lai. Dipakai 10, bara tingga lai? Ha? Puluah. Dipakai 9 tahun, bara tingga lai? Satahun. Pakai 11 bulan, bara tingga lai? Ha? Sabulan. Pakai 3 minggu, bara tingga lai? Saminggu. Dipakai 6 ari, bara tingga lai? Salam. Pakai 23 jam, bara tingga lai? Sajam. Nik, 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 59 minik, bara tingga lai? Minik. Tiak, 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 59 datiak, bara tingga lai? Sadatiak. Sadatiak ka pai dunsanak, sadatiak ka pulang. Allah ndak tantu, ibadah ndak ado, narako tantang datang. Oleh sebab karena itu, ambo imbau sagalo dunsanak masyarakat Malalo, jan sampai urang mati, awak mati lo. Kan ado lo kini tu, mati lo eko. Mayang indak, puaso indak, mangaji indak, bapaham indak, batasawuf indak, baco Quran ndak ado, sadakah ndak saliah lah juo, mati eh. Lalu sabagai Allah, sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, wirid ndak ajan, baco Quran ndak pernah lo Quran, antah aja mati. Si anu lah mati. Mati namo, cubo agiah namo, eh, Pak. Mati apo, Zah? Ndak. Mati urang, mati awak. Aduh, dah, dah. Mati apa ini? Anu, sabagai Allah juo, apo-apo mati. Ibarat urang pandai-pandai tu, kapa barangkek kosong. Kosong kapa barangkek, Pak. Tibo di dalam kubua, ma rabbuka, ma nabiyuka, ma imamuka, ma qiblatuka, ma akhuka. Ciek juo ndak tajawab doh tu. Akhirnya, ya wailatani, wahai Tuhan, baliakan aku ka ateh dunia. Babaliak ka ateh dunia, pas bantuak babi tu. Aduh, aduh, nan bangih tu lah. Kalau nan bangih tu, ado ka jadi babi nanti. Ado zaman Rasulullah lah. Zaman Nabi, seorang anak kecil menangis di jenjang masjid. Kata Rasulullah, "Ya Abu Bakar, kamu lihat tuh siapa itu yang menangis di masjid?" Di pintu musajik. Dicaliak dek Abu Bakar, kironyo paja ketek manangih. Dek awak yo urang nan tangihan. Ayah ambo maningga. Semenjak pagi belum ado satu pun orang yang malayat. Ayah paja tu maningga, urang ayah urang. Urang, iyo bantuak urang ma ayah. Maningga ayah, iya. Cubo kau manangih, sampai hari ini belum ada orang yang datang. Masya Allah. Lapor ka Rasulullah, "Ya Rasul, ada apa?" "Ini orang menangis, ya Rasul, karena ayahnya meninggal dunia, karena ayahnya meninggal dunia, ndak ado urang yang maliek sampai kini doh." Kato Rasulullah, "Oke, ayo kita berangkat ka situ. Kini ko juo kito pai mancaliak urang maningga." Pailah Nabi dengan sahabat. Tibo-tibo itu dibukak lambua, "Bismillah ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Dibukak lambua mukonyo, Bapak Ibu. Kironyo pas lah barubah jadi babi. Lah basariang. Kato Rasulullah, "Kek anak ayah, anak muda. Kenapo ayah engkau ini? Salamo iduik apo sajo nan dibuek dek ayah engkau?" Ditanyo anak tadi kamari tadi dah, "Baa ko ayah mereka?" Ah, kato ayah, "Salamo ambo iduik, ya Rasul, lun pernah ayah ambo ko nampak mangadok kibilai, atau lun pernah nampak dek ambo sumbayang." Oh. Manga nampak dek karajo, nampak dek ambo karajo, bapo tu mabuak. Tigo ko karajo paja. Nan partamo ndak pernah solat, nan kaduo nyo bajudi, nan katigo nyo mabok. Urang nan batigo ko, Pak, dikhawatirkan nanti kantinnyo, ibilihe, setan yang maikutinyo, jadi gentayangan, jadi Gitu. Itu salah awak tu. Si anu jadi babi, indak. Cuma kantin, kalau kami di pondok tu kantin, no. Kantin ko sahabat, atau urang nan mangikuik jo inyo dah. Atau ubilih. Ubilih tu nan manjadi babi, bantuak babi. Dikecekan urang banyak, si anu jadi babi. Baa awak jadi babi? Nah. Tu nan dengan aja baa amuah. Nah. Masalah Bapak Ibu, amuah awak jadi babi? Nah. Mari ramaikan masjid. Ambo Bapak Ibu, mancaliak kalau di pasa, tak sabanyak urang ado. Malimpah urang. Iko nan tibo di musajik, iko nan tibo, rami urang. Banyak lamo, iko nan barato, malimpah urang. Dua setengah. Itu sih, dia penuh nak melampau kedua. Nah, kini kita caliak, Bapak Ibu, kembali ka tema kita, mamalihara diri. Supayo diri jangan dapek azab kubur, azab yaumil mahsyar, azab akhirat. Kito baru saparo parjalanan manuju akhirat. Alam awak tujuah tadi, Pak. Tadi tampuah tigo, Pak. Yang pertamo, alam arwah. Alam zar namonyo kami di pondok pesantren. Alam zar, alam arwah. Zar artinyo halus atau semut halus. Di arwah itu diakikatkan dengan zar, dinamokan alam zar, artinyo alam bakatutup mano arwah tubuah halus itu. Dari alam zar, kito pindah ka alam misal. Alam misal tu di ma tu? Dalam lukuang ayah, dalam sulbi bapak. Dari alam sulbi bapak, anda ditransfer ka dalam rahim bundo. Lah bara tu? Partamo alam zar, kaduo alam misal, nan katigo alam rahim. Lu sudah wak ceramah, lu kek hebat ni, wak tahu urang di mano-mano. Suak kalua di itu, wak Muhammad dari TBS, cari di TBS, akan ibu cari nanti kajian malam ini. Ulang nanti biko di Muhammad Arif TBS. Tu, namo channel e, nah, ulang baliak. Di sana, tu sana Muhammad, MN Muhammad, agak tulisan ulang, agak tulisan di suatu ulang, ARIEF, TBS pada itu, ya, sobok ceramah sebelah, maksud ceramah kini ke bagai. Lah, ulang baliak. Jadi, kalau lah tigo alam nan kito tampuah, alam arwah, alam misal, alam sulbi bapo, alam rahim, kini tibo kito di alam fana, alam dunia. Dunia. Di alam dunia ini, alam nan kaampek. Tingga tigo alam lai. Mareko alam barzakh. Dalam boleh tu dah. Alam barzakh tu alam kubua. Bara gadang ai tanah istana awak sagadang-gadang, kadang dak muah tamuai dah, Pak. Lah tigo kali pagadang lahai, dak juo muah masuak paja. Kiroi paja ko, kiroi tukang cilok tanah. Supadan biaso ai malam. Siang ari lah jaleh supadan siko dek tahan panca basungkai, malam ditukai. Dianjak ai sapadan. Tanah sawah pamatang ditokai. Tanah iko laweh ni pado urang. Nanti dalam kubua dikapikan tanah. Ado awak nan tahan dikapikan tanah? Jadi ajak-ajak tu sapadan sudah ko dak? Indak, aku ibu. Alam kubur. Sudah di alam kubur, ado masuak ka alam mahsyar. Duo. Sudah alam mahsyar, baru kito masuak alam akhirat. Jadi, tigo nan lah tatampuah sanak, tigo lo nan ka ditampuah. Kini di alam perantauan, kini kito di alam marantau. Sabanta jo, Pak, ibarat kito manuju suatu pulau bahagia, kito balayar di lautan lepas pantai, singgah di suatu pulau yang namo pulaunyo adolah Pulau Dunia. Pulau Dunia, bara lamo di dunia ko tu ko? Samantara, paliang lamo 190. Bara lai? 80 atau lo, Ndeh? Ndeh lah bara? Lah bara tahun? Awak dikicuah. Kenapa kicuah-kicuah tu? Betul ya, ni ndak? Kalau santuy main deh, gigi dia cukup lah. Urang umua 100 ko gigi lah. Pulang lah, pulang lah. Awak baliak. 5 minit lah. Jadi, Bapak Ibu kaum muslimin, kini kito di alam dunia, kito ka mancapai tigo alam lai. Alam lawan apo tigo, Pak Imam? Nan partamo alam zar, alam lah, lah. Bisa jadi itu, kan? Sudah tu alam rahim, sudah salasai tigo. Bara tingga lai? Tingga tigo lai. Alam kubur. Di alam kubur ko, Pak, kito akan mancaliak karajo. Awak di ateh dunia, Tuanku, lalu sajo urang ka laman awak, namuah dek awak. Lacak laman awak, abih tanah awak, kareh kasiak e, ayam awak ge batalua taganggu dek e. Ah, nanti tanah mangapian anda. Di salamo di dunia ko, Tuanku, alam apa ini? Kato ahli, anu, kapa, awak di ateh kapa, balayar, turun di suatu pulau, yang pulau banamo dunia. Ah, kato nakoda, turunlah anda di sini, carilah bekal, carilah pitih, carilah makanan, carilah nan ka dibawo. Eh, ado kawan tibo di ateh dunia, malala je di ateh dunia. Urang lah mancari makan, lah mancari pitih, lah bausaho, nyo ndak, nyo laun dikit, laun dikit. Iruik tibo wakatu barangkek, nakoda manjapuik, kita barangkek. Urang lah dapek iko, iko dibawo pulang, ado haji, ado umrah, ado solat 40, ado ziarah, ado taklim, ado baco Quran satamaik satahun, sabulan Ramadan bagai, ado urang punyo sadakah bagai, ado mambangun masajik, ado mambangun pesantren, ado manyolah anak di pondok pesantren, hafiz Quran, sagalo macam. Ai, nyo apo dapek? Ndak ado sabagai anak. Bini dapek tigo deh. Raja sakik. Bara bini tigo. Urang sado itu, iyo. Urang sado itu. Oh, salah lo bini banyak. Bini banyak ado salah tu. Nabi Daud 100 bini. Nabi Sulaiman anaknyo 1000 bini. Galak lo, kan? Ado dek galak, kan? 1000 bini nak galak. Tapi Nabi Daud, Nabi Ibrahim, istrinyo tak maambek nyo ka Tuhan. Awak kan indak, baduo je bini wajib mangicuah. Yo, Kak, tiyo pun dak bacubo tu doh. Kamu makan siko, salah, makan lamak, makan siko, di sinan pakai lamak makan tu, yo. Kok banyak makan di siko? Ah, banyak makan siko, dak ado urang tu buat darah sinan. Mano ka bana? Mano ka batua sana? Mano ka manyamankan lai lah? Ah, ka sudah, ado panggil lalu surau lai. Malu, Pak, kalau jangan tua, dah. Kalau sama 10 hari ya. Jadwal musik tu, Bapak Ibu, jam 8 sampai jam 9. Biar bola play, tibo, tak masuk jam 9 sampai jam 10. Ni kalau tadi lagi jam 9.30. Lagi jam 10 kalau. Lain. 10.30 kalau. Lain. Jam 11 lain. Lain. Jam 12 kalau. Lain. Jam 2 indak. Sasakali lah kamari ni, awak dia je. Nah, ulang baliak Bapak Ibu, kito ndak pakai jam, Bapak. Kito punyo target salasai kaji, siapkan diri untuk mati. Itu parlu. Karena lamo bana carito kalau nanti insya Allah kaji. Sajauah tu Bapak hari datang di Pariaman, duo oto tu kan, oto Fortuner, ciek, Innova aja kan. Padahal di oto tu bali kaduo itu. Fortuner je 900 bali tu. Anu tu lai, Pajero tu lai. Ah, lalu naiak kan 2000 lagi, kau pamajang tu dia Fortuner, baru kau dia Fortuner. Di Pitalang urang balantak Honda samo Honda. Honda balantak samo Honda, sagadang tu jalan, manga lah balantak. Iyo. Saya heran juo, Apo tadi? Ado kecelakaan tadi? Siang. Eh, patang, patang. Sadangkan kami ampek gadang, ampek gadang. tadi nampak dek ambo. Eh, kalau anak mudo ka bahoda jan kancang bana. Standar jo lah. Madonna nak mudo dikaja tu, namonyo nan ka dapek dek awak. Ah, tu tadi tu. Ah, tu bukan dari Innova tadi tu. Kalau dari Pariaman lagi tu, pakai Pajero tadi tu, baik tu. Kami ado rombongan lapan urang tadi tu. Ah, kama tongko-tongko berdakwah. Bagus banyak tongko-tongko. Apo sia nan pakai buku bawa aja. Oh, kama ko ngaji suak? Apo kalau suak di Padang? Pai ko pai lah. Ado limo oto belian, pai lah. Ado tigo oto tambah banyak awak tambah gadang. Sabab jalan surang sio-sio, jalan surang urang ilang kadang-kadang. Jalan baduo urang sio-sio, urang batigo urang salamaik. Barapek sama banyak, sama banyak sama salamaik. Ah, kami makan di mana tadi? Di Masto. Ah, di Masto. Padang Panjang Masoto, Macoto. Macoto. Oni, apo to, Oni tu tahu deh. Pelanggan Oni tu kan kita. Ah, ya, makan Masoto tu tadi. Bos, kau tadi boleh juga makan. Kami je foto, mana tu masuk makan. Di Masoto ni apa? Sudah ngaji kan? Ah, tu Bapak Ibu, oh, gara-gara. Cuma kito ngaji baliak. Nah, jadi kini apo yang harus kito bawa pulang ko, yaitu siapkan diri untuk mati. Mati dibagi duo, dunsanak. Yang partamo mati suri. Yang kaduo, mati hakiki. Yang partamo, mati suri. Ulang baliak, mati suri. Yang kaduo, mati haki. Mati ko lain, Pak, kalau lah pandai payah. Banyak urang nampak dek ambo tadanga kaba nan malanguah ka mati tu. Ah, mati ko mancakiak awak rasa. Kadang lah pulang anak dari Malaysia, nyo nunjuak mati sajo. Payah bana mati. Apo sabab ngko? Jalan nampak, umah ndak tantu. Umah nampak, jalan ndak tahu. Akhirnya susah mati. Kenapa? Karena ndak pernah mati. Mati pada sesuatu yang ndak pernah kito karajoan, kalau tibo mati payah. Contoh, rumah ambo di Kota Pariaman. Kalau musuh ambo lah pengen tinggal tu rumah ambo, ambo. Partamo tu payah. Cubolah ibu-ibu ambo suruah ka rumah ambo, pasti payah. Di ma rumah ibu? Di ma di Kota Pariaman? Tapi kalau ambo, ibu suruah pailah ka Pariaman ka rumah tuanku, kiro-kiro payah ndak ambo baingin? Asa payah lah tantu ambo ingin, Ibu. Kalau ibu ndak pandai ingin, ibu ndak tantu ambo ingin doh. Nanti lah tahun 2038 ambo baralek maundang ibu deh. Iyo, anak ambo kalai duo sanawiyah, kalai duo pesantren oleh. Iyo, setuju. Ngeri, ngeri sekali. Ibu guru-gurunyo dari pesantren kami, Pak. Ah, anak ambo kalai duo. Ngeri, kan? Bara tahun ni pun tu 10 tahun ni lah. Itu 7 tahun ni pondok, 4 tahun ni kuliah nanti. Masuak 4 tahun lai, kan dia lah maningga tu. Macam Pak Imam dia baralek ka rumah ambo nanti. Aku ada yang maningga dulu, Pak, iya. Dia lah maningga, kan Pak Imam baralek ka rumah awak. Awak nanti kan baralek pulang kursi masjid lah. Dah tuturik tu nak rumah, nak undang pun, ah, kau dah suruh masyarakat sekolah, lah, undang, undang sekolah. Bicara, tapi nanti lamo lah itu, 70 tahun lai. Mangana kena kini, anak mau kena baru. Atau kau mau rumah sini tidak ada. Kau yang dulu kau mau limo. Kita tunggu kan maju kan. Ha, lah lihat. Dulu jadi pikiran dulu. Awak ni, jadi nak saling. Ah, kini kaji kito mati lai. Mati suri bapisah tubuah jo nyawa. Bamasuakan awak ka dalam kubua. Tu namonyo mati suri. Sakali tu. Kalau mati hakiki, bagi kito nan mangaji di Yastu, nan mangaji jo khalifah, khalifah, khalifah Inyiak Malalo, Uwais Malalo, urang kira main di kayo. Ado pulang renceh, pulang di kayo. Lo baikan makalah di Inyiak Malalo. Inyiak Malalo ka dikalah. Suruah Inyiak ka situ gini, waktu jadi lah. Dek Inyiak ko kalau disuruah Inyiak tu yang mancaliak ka sabaliak tu, kan nampak lo mungkin sulit tahu. Jadi, paja ko baduo dari kayo tu. Inyo ka mangalah Inyiak Malalo. Baitu lah rencana padahal. Dek, oh, pokok dulu, Pak. Bajalan dulu, dulu. Ai, kecek yang kayak, kecek itu juga bokok, banyak apa bokok itu? Bokok haram. Kenapa dia bokok haram, ada uangnya berarti bokok. Kenapa? Itulah, itulah kenapa awak orang kadang-kadang. Karena bokok tu dia mengantah, ya. Bokok lama dia memang. Ah, tapi cek, sampai mana cek lah? Di ulu ko di pahe tu, angke cek ke jalan, ado piang lah. Duit tu, wah! Ado rupiah. Nampak dari ko di sabaliak danau ko asok. Asok nampak. Asok tu ndak mati ka tido, kan? Nan kaja-kaja ko, juo suok ping gitu, ndak lo deh. Iyo, baraso mulia, Nabi dulu, ya, sudah. Pokok di pahe. Tibo api tu. Padahal itu macam sungai tadi. Sungai, ya. Aku sungai urang tu. Dah jadi batanyo doh. Ado nan tanyo ka pandai sajo, wah, kok ni lagu mana duduak ko tibo sajo. Kok lewat pajar, pajar lagi, eh? Ada gilo. Inyo malah lo, kan dilawan-lawan. Marah ni. Lah, tujuan hakikaiknyo. Nah, ulang baliak. Ni kalau mati suri, bapisah tubuah jo nyawa. Kalau mati hakiki, itu awak nanti biar apa? Awak ka pasa Malalo juo, awak ka balai juo, awak baranak juo, awak baminantu juo, awak bagalek juo, awak ka pasa juo, awak ka ikin kamari juo. Cuma dalam batin awak, aku tidak hidup. Aku ndak bakudaraik, aku ndak bairadaik, aku indak basamiak, aku indak babasir, aku indak bakalam. Puncak kaji, aku tidak ada. Yang ado hanyo la ilaha. Ulang baliak, la ilaha illallah. Mati hakiki. Iduik A'yan karajiah, karano hiduik a'yan sabita. Hiduik a'yan sabita, karano hiduik a'yan Allah. Iduik tubuah, dek iduik nyawa. Iduik nyawa, dek iduik Allah. Awak iduik apo Allah? Ulang nama-nama lagi tarikai. Inyiak tarikai satari, Bapak Ibu. Urang Nias tu tarikainyo satari. Tarikaik Satariah. Ketuanyo kini ko inyiak Ungku Mudo Ismet Ismail apo tu. Ambo pernah ngaji di Yastu ko dulu. Siang hari ceramah di Yastu ko, acara gitu. Acara haul, acara pesantren tu. Jiwa dia tinggi. Awak baliak, jikalau mati hakiki, kito di ateh dunia juo. Mati hakiki, kito di siko juo, Bapak. Cuma dalam batin kito, kito mangakui bahwa aku tidak hidup, aku tidak berkodarat, aku tidak bairadat, aku tidak basamiak, aku tidak basir, aku tidak bakalam. Sia nan bakodarat? Allah. Sia nan bairadat? Allah. Sia nan babasir? Allah. Sia nan bakalam? Allah. Sia nan sabana ado? Hanyo la ilaha. Sampai kaji kateh beko, kalau ndak awak beko jadi, sombong beko. Kayo awak, rancak awak, bapangkek awak, gagah awak, awak meng sado tu. Meng tu baso di ma tu? Sungai Sariak. Padang Simusuak. Oh, Kampung Suruak. Kalau di Kampung Suruak pakai men. Allah, ya. Jadi, Bapak Ibu, kalau kudarat sipaik ma'ani nan tujuah ko lah dipulangan ka Allah, itu namonyo mati hakiki. Wak pulangan kapado Allah dengan pangana. Cek baziarah ka Bait Zaun. Sudah lah. Pawiridan. Pawiridan ko patanggalan dek dia. Ambo ingat suah. Tanggal, oh, hari apa? Hari Akaik tanggal 1, tanggal 28, 2024. Insya Allah lewat situ. Pasti kalau lewat, pokoknya makan malam, malam, malam. Pigi mana? Iya. Bisa kalau waktu tuo, misalnya ojek 10.000 lah baliak, dah, dah. Itu kan membantu untuk subscribe tu. Kalau tu masih mau apa tu, mau saksi. Lah, urang mana yang baik? Lah jelas, lah nyato dek awak bahwa yang hayat Allah, bahwa yang bakudarat Allah, bahwa yang baradaik Allah, bahwa yang basandi Allah, bahwa yang bapasir Allah, bahwa yang bakalam Allah. Semuanya kodrat dan iradat la ilaha illallah. Kalau begitu, Bapak Ibu, ini namo kajian mati hakiki. Pado hakikat, di lahiriahnyo awak iduik, di lahiriahnyo awak mandanga, di lahiriahnyo awak bakato, di lahiriahnyo awak ado. Pado hakikatnya, kita tidak ada. Apo nan ado pado hakikat iko? Nan ado pado hakikat hanyo Allah. Baa caro itu tu? Mutu anfusakum qabla an tamutu. Mati diri kito dunsanak sabalun mati. Sabalun tibo malaikat mauik, agiahan kek, capek ka Tuhan. Kok ditukar lah? Kadang-kadang Bapak Ibu lah tibo malaikat mauik awak, namo sinan mangko manuruang ka mati, mararau ka mati. Kok kato dia, lah, ya, cowok yang, "Weh, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Ka mati. Apa ya? Tadi punya ini anak. Weh, bujik lah, weh, bujik lah. Beo tu diaja dek Suntai. Suntai tu, Pak. Suntai tu samo di kumpul, Pak. Suntai tu urang hebat tu, S1, S2, profesor. Kalau ambo ndak, ambo pakiah ai, Pak. Tuanku. Ah, diaja dek Suntai beo ni. Pandai bana beo nyabuik la ilaha illallah. La ilaha illallah. Tibo urang, "Assalamualaikum." Ah, kecek beo, "La ilaha illallah." Ah, itu beo. Lalu oto tu, "La ilaha illallah." Jadi, jodoh patatiak tadanga la ilaha illallah, cubo. Malah, Nabi Tullah mujil bali raya pagi hari, tibo kuciang sibuik. Ditangkok e, diie beo. Tak! Ah, kecek beo. Eok, eok. Mati sakali. Manangih Suntai, tibo kawan e. Dek awang Tai. Baa nangih Tai. Baa nangih, oh, buruang ambo mati. Buruang e mati. Alun digalak. Buruang beo. Buruang anu itu, Bang. Siapa yang terkenal? Buruang e mati. Deh, mati buruang siko Tai. Banyak ganti e mo Tai. Ndak itu masalah e doh. Masalah e buruang ambo tu lah pandai bana manyabuik la ilaha illallah. Tapi ka mati baa kok keok dibaco e. Asa bawa, sabab e, buruang tadi pandai manyabuik la ilaha illallah, tapi ndak tantu die. Apo di dasar sini? Itu panyakik manusia. Panyakik manusia itu lima. Satu orang itu pandai, tapi dia pandai, pandai, pandai. Ini kayak seperti, la ilaha illallah, 20.000. Wah, suruah dalam kolam tu. Salamo suluah tu ndak buliah tacirik ka sungai tu. Kok tacirik kalua. Kalau kalua tu buliah. Samo jo awak sumbayang 40. Salamo 40 ndak buliah tacirik, ndak buliah ka sungai. Tapi kok tacirik, pi ka WC. Kok baliak dalam surau. Siko ado urang buek 40 dah. Ai. Ai kan, samo amaliah kito juo. Kalau satari, sumbayang 40. Kalau samandi, suluah 40 ari dah. Samo biang kan. Lah, lamo deh. Jadi kini lah jaleh kito perbedaan mati suri dengan mati hakiki. Kalau mati suri, bapisah tubuah jo nyawa. Kalau mati hakiki tubuah tetap di awak, tapi dalam batin awak, awak mangaku awak ndak bakudarai, awak ndak bairadai, awak ndak basamiah, awak ndak babasir, awak ndak bakalam, awak indak ada. Yang ado hanyo la ilaha illallah. Kalau itu mati hakiki. Lah salasai mati itu, Pak. Kini tarakhir, sarantak dangan ka pulang, sangguik ka bamaliang. Apo nan ka dibao mati? Ari bao mati. Kalau pulang urang di Medan, apo dibao, Bu? Salah. Kalau pulang di Pakanbaru, apo dibao, eh? Kalau pulang dari Padang, a dibao? Kalau pulang di dunia ka akhirat, a dibao? Lamang? Lamang. Sumbayang jauah, eh, lamang. Amal saleh, amalan salihan mutakabbalan, amal saleh yang diterima oleh Allah Taala. Ikolah Bapak Ibu, di siso-siso umua kito, Bapak Ibu, apak-apak dunsanak ambo, di penghujung iduik kito, ikolah nan ka kito siapkan, nan ka dibao mati. Awak lah sumbayang ko, awak lah puaso ko, awak lah bazakaik ko, awak lah naiak haji ko, awak lah umrah ko, awak lah basadakah, awak lah bangun masjid, awak lah baco Quran, awak lah bantu anak yatim, alah ditarimo dek Allah tu ko? Belum, sebelum anda pandai mengikhlaskannya. Nan dikatokan ikhlas itu baibadah ndak ado maharok nan lain. Kalau awak pai baralek ka rumah urang, apo harapan awak? Kalau baralek urang baa? Lai pai awak ka rumahnyo? Pai. Kalau baralek awak, lai amuah urang pai ka rumah awak? Pai. Nah, tu bantuak awak kalau pai baralek. Supayo pai urang ka rumah awak. Tibolah baralek, inyo batako pai awak ka rumah, eh. Tibo dek awak baralek, inyo tibo rumah awak, ado baa? Tibo di inyo awak pai. Tibo, tibo, eh. Ndak. Urang nampak di pasar. Ne, uni baralek partamo baduo sajo dikaja nyo 30 ribu. Ha, ya, pandai lah tu, ha, ya. Itu ndak ikhlas di baralek. Tu juo juo. Kalau solat yang ikhlas tidak maharap apapun, ndak maharap sarugo, ndak maharap pahalo. Apo yang diharap dengan solat? Ridho Allah. Kalau Allah reda, kalau Allah sayang, kalau Allah lah sayang dan reda kapado awak, sarugo di tangan basana. Tapi kalau Allah marah, bara banyak ibadah awak, bara bana baru sumbayang awak, bara bana baru pahalo awak, bara bana baru haji dan umrah awak. Kalau ndak ikhlas, ndak diterima oleh Allah. Baa kok ka Makkah na udah ada. Yo, kalau baliak oleh Makkah, kan lah picayo urang ka awak. Kok manggaleh awak lah, sakali awak lah haji mah. Itu lah mungkin awak ngicuah ya, oh. Itu. Tando itu, Pak. Kalau lai bapak haji, wak, kayak galak, eh. Tapi kalau baju sarungnyo, wak, kayaknyo di baju sarung, oh, haji. Iyalah. Gelak saya. Ini jono, Joko, si Amir. Dulu si Amir kan, di mana sarung tadi kau? Dia lah paling Mekah, haji. Baru haji lah, kan? Ah, di mana haji tadi kau? Ah, dari pasar. Dari tembak ni patuih bajago deh, kan? Kalau Pak Haji tu, hampir Allah makan lah. Dia kalau apa sampai namanya, Haji Muhyiddin tu mana? Ada dia yang sampai itu. Tiga kali. Kamu pun. Haji, oh, kau nak haji lagi? Kalam kau, eh? Apa nama itu pencitraan, nama itu cai namo, nama itu? Ha, iko ndak ikhlas lah tu. Ndak ikhlas. Sadakah tak kata lo, kalau ndak disapir urang nak mau, eh. Wah, awak ni, tu mau kasih kau lagi sadakah jo, postingan jo, apa tu, katidiang ni 2000, 2000 dah lo. Wah, tapi ni pada pambakar, Bagindo, jono, 150 ribu. Ah, ditiru dek Sultan 150, tu pun memang sorakan lo. Kalau awak sekarang dah jadi barang, ibu-ibu. Kalau kamu Soekarno Hatta merah masuak. Kalau anak kaduo biru masuak. Kalau anak katigo hijau, anak kaampek nampak urang mandagang nadiang. Pulang lai, pulang lai. Ibu-ibu ni masuak. Hah? Akan masuak. Sudah, sebentar lai. Sebentar lai. Alah, tekor musajik. Tekor, acara batambah tekor. Dapek piti ampek ratuih, modal oto Pajero jo oto Innova lah. je sajuta. Alah tekor. Dan undang-undang pamadah jaleh batu tu je duo tibo. Oh, cek Innova, cek mandi lah, cek. Kau bali di rumah, tinggal yo, kau bali di oto je, duo lapeh sajuta. Tapi Bapak Ibu, kami badakwah ndak ado karena malu itu dah, Pak. Sabananyo kami ndak diagiah-agiah, ndak baa doh, kalau ndak sagan awak. Aku juga masih punya perasaan. Yo, lagu Assalamualaikum, Assalamualaikum, taruih. Kalualah godang tu. Ah, kini apo pasan urang? Kaji kito kan tigo. Nan partamo sakali, kana dari ma awak, lah salasai tadi dari mano awak. Kini nan ka dikaji lai tu angku nan lah sudah, baa caro mati. Mati suri jo mati hakiki lah batunjuan, tingga lai nan ka dibawo mati. Mati ndak perlu takut, mati jo iduik samo jo, Bapak Ibu. Kalau dalam paruik, kalua awak dalam paruik, namoe lahia. Dari dunia masuak kubua, namoe mati. Dari kubua kalua, yo tu berbangkit namoe. Itu je, Pak. Dari alam arwah pindah ka sulbi. Dari sulbi ka rahim, dari alam hamil induak awak. Dari rahim ka alam dunia. Dari alam dunia ka alam barzah, alam kubur. Dari alam kubur ka alam mahsyar. Di alam mahsyar baru sarugo jo narako. Mako akhirat, kalau masuak narako jo sarugo, itu final. Nah, kini lah kito bausaho. Baa caronyo bapak-bapak, baa caronyo mandeh-mandeh, induak-induak dunsanak, jamaah musajik, musajik Pasa Malalo ko, baa caronyo kito bisa mambawo amal saleh ka kampuang akhirat. Amal saleh syaratnyo ikhlas. Salasai ko, apo jo ibadah, puaso, zakat, sumbayang, naiak haji, sadakah, baco Quran, syaratnyo mukhlishina lahuddin. Wa la ta'maluna illa wa antum mukhlisun. Jangan kamu beramal, jangan babuek, jangan bekerja kalau tidak ikhlas karena Allah. Kalau ndak ikhlas, ibadah nilai. Kalau ndak ikhlas, ndak baibadah nilai. Ah, salasai tu kau, bueklah ibadah apo juo, tapi ikhlas. Terakhir, karano ari lah jam 10 liwat, Bapak Ibu, yo, karano kami jauah 2 jam, Bapak Ibu, ka Pariaman. Kalau Ibu beko lah lalok siko, kami masih di oto. Tapi kan ndak baa gai awak tu lah. Boleh aja kami dah banyak. Nah, kini, Bapak Ibu, disudahan. Terakhir, awak ka mati, barasiahan diri dari doso. Sini dosa, di sana dosa, di mana-mana orang berdosa. Sebaik-baik orang berdosa, orang yang taubat pada Tuhannya. Sini ibadah, situ ibadah, di mana-mana ada ibadah. Ingek, Bapak Ibu, di Malalo ko, Pak, doso urang tigo nyo, Pak. Di Malalo ko dulu doso banyak, Bu. Kini tingga tigo nyo lai. Kalau lah abih doso, baru mati. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan kamu mati dulu sebelum Islam sempurna. Doso nan tigo ko nan ka dikaji dek kamu. Tapi maaf, kalau baduo abih, taun katigo jo awak kaji. Ko je lah katik ko. Katigo minggu lo awak kaji abih. Maaf, Bapak Ibu, bukan ambo ndak bisa, cuma bisuak kan bulan Rajab. Rajab itu, Bapak Ibu, Februari, Maret itu jadwal bola, pamong-pamong. Yo, kan Isra Mi'raj, bisuak ko bulan, mulai hari Sabtu, Bapak Ibu, tentu mulai Isra Mi'raj itu. Sampai akhir Maret, bahkan April pun lah ado yang masuak cincin, itu terakhir menyambut Ramadan. Nah, jadi, doso nan tigo ko ambo agiah dulu merek. Baa caro maambiak itu ko? Tanyo ka guru siko, atau tanyo ka ustaz-ustaz nanti. Nan partamo, doso nan banamo doso tubuah. Liek doa batubuah. Oi, sagalo urang, liek doa batubuah. Doso tubuah namonyo pa date pa, siak date siak, pa. Nan kaduo, doso nyawa. katigo, doso hati. Ado hati? Hati ado? Namo doso hati, min dapan mu, nun datena, pa ya bawah piak muna. Tigo doso. Maksiat, munapiak, siriak, katigo-tigo e mambuek manusia kekal dalam neraka. Doso pasiak apa? Tahu lai bakarajoan pasiak. Nyo tahu sumbayang, tapi nyo ndak amuah. Azan urang lai tadanga, nyo pi ndak amuah. Nan kaduo doso hati, munapiak. Nan kacau munapiak, papek di lua, gancuang di dalam. Iyo di muncuang, indak. Nan katigo doso nyawa, sirik. Nan dikatokan sirik, ado nan bakuaso di Allah. Kalau sakik tu atau tasapo di ubili. Apa di ubili? Awak disapo je, urang awak disapo je. Mangapa disapo je? Ah, tu nyo. Ah, ya tak? Jadi, siriak, pasiak, munapiak, nanti akan kita bahas bagaimana cara maambiak siriak, baa cara maambiak munapiak, baa cara maambiak doso. Kalau ambiak doso, silakan, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyo lai tahu sumbayang ko, pindah amuah asa bae dunia. Dek ulah lah bakarajo kalimi timi, mancai ladiang jo mancai sabik, matuih jarum jo matuih pinjai, lah tingga pulo sumbayang muga. Ingin, dek ulah lah baduduak di paranta. Manonton TV jo parabola, mancaliak dunia dalam berita, dari Jokowi lah sampai ka Yusuf Kalla jo Mak Mega lah tingga pulo sumbayang dek ulah lah malalo bakaruah, dari mihrab lah pindah ka dalam tabuah, ari pagi salimuik di tambuah, ayam bakukuah, jawi malamuah, kiro hari lah jam 10, lah tingga pulo sumbayang dek ulah lah bakarajo di dapua, mambuek sup jo mambuek bubua, buek paragede jo mambuek cindua, lah tingga pulo sumbayang dek ulah lah baolahraga, balari-lari jo bakaja-kaja, main tenis jo main bola, lah tingga pulo sumbayang. Dek ulah lah jadi sopir oto, dari Padang ka Padang Sago, pai pagi pulang jo sanjo, lah tingga pulo babuko Apo-apo sajo, Bapak Ibu, masalah, tingga ibadah, tingga Allah. Oleh sebab karena itu, ambo himbau seluruh masyarakat Malalo, khususnyo Pasar Malalo, jamaah masjid pado malam kini, mari samo-samo kito tingkatkan ibadah kito, kito tingkatkan keimanan, ketakwaan kito. Kenapa? Lamo jo lambek, satinggi-tinggi tabang jo bangau, namun kito tetap ka kubang juo. Salamo-lamo kito iduik, namun kito tetap ka innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mari kita tutup dengan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha Allahu akbar. Subhanallah. Allahu akbar. Cukup sakian, Bapak Ibu, panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai, kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang talantuangkan ayat dunsanak, tasingguang ka turun mandeh jo bapak, ambo sanak kamanakan urang di siko, ambo Muhammad Arif Tangkuban Rosati, Basuku Koto, Bapak Ibu. Ado urang Koto siko, ka surang siko? Suku ambo Koto, ayah ambo urang Guci atau Piliang, istri ambo urang